Kita akan membuat slime dengan bahan-bahan yaitu lem fox, ya, sabun cair, kita pakai gift, gom, dan pewarna. Kita akan mulai. Masukkan lem ke dalam wadah. Pakaikan air sedikit. Aduk. Aduk-aduk. Kita pakaikan gom. Ini aman slime-nya, nggak lengket lagi. Oh maaf, sabunnya dulu. Secukupnya. Tuh. Aduk-aduk. Pakaikan gom. Aduk-aduk.
celana. banget loh, nggak lengket. Jangan lupa like ya. Ini dia. Jadi kalau udah jadi, dah.